Assalamualaikum. Kali ini saya mau bikin konektor masker buat yang berhijab, konektor masker buat rajut konektor masker rajut ya, buat masker ya. Ini seperti ini modelnya, bunga yang disambung-sambung. Nah, seperti ini. Nah, terus ini saya pakai benang polikilap yang sembur ya, polikilap yang sembur. Ini sebenarnya pakai benang apa aja bisa ya, karena ini saya pakai benang sisa-sisa benang yang sisa-sisa benang yang enggak kepake ya. Jadi saya bikin kayak gini, jadi bisa bermanfaat ya. Ini saya pakai hakpennya nomor 3. Ini saya pakai hakpen nomor 3. Nah, ini hasilnya seperti ini. Terus ini cara ini nanti saya ajarin sebentar ya. Nah, ini sebagian mungkin ini bertanya ya, buat apa ya? Ini bisa ngait ininya, karetnya, ini masukin ke sini bisa kayak gini. Nah, seperti ini baru kita kaitkan di sini. Jadi ini ibaratnya kayak buat kunci ya. Nah, seperti ini. Jadi ini kalau naik, jadi ini enggak lepas-lepas ya. Nah, seperti ini. Nah, kita bandingkan dengan misalnya nggak pakai karet ya, seperti ini. Nggak pakai karet, nggak pakai pengait ujung. Seperti ini bisa lepas, maksud saya bisa lepas. Kalau misalnya belakang kita lepas, ini bisa lepas sendiri. Kalau ini kan walaupun belakang kita lepas, misalnya sewaktu-waktu kita lepas mendadak, ini nggak akan lepas ya. Nah, seperti ini. Nah, cara pasangnya ya. Nah, yuk kita mulai. Ini pakai mutiara, saya lem. Nah, seperti ini hasilnya. Nah, pertama kita bikin rantai 6 ya. 1 2 3 4 5 6. Terus kita bikin tusuk 1 2 3 4 5 ya. 1 tusuk 5, 1 2 3 4 5. Sebentar ya, kita ulang ya. Kita bikin rantai 6. 1 2 3 4 5 6. Terus kita bikin tusuk 5. 1 2 3 4 5. Nah, gini. 1 2 3 4 5. Terus di sini kita bikin SC 9 kali. 1 2 3 3 4 ya, 5 6 7 8 9. Nah, ada 9 SC ya. Terus di sini kita bikin sebelah sini lagi 2 SC, hitung. Terus HDC 2, terus DC 2 kali 1 2. Terus tusuk 3, 1 2 3, 2 kali juga, 1 2 3, sekali lagi ya. Terus kita terakhir bikin tusuk 4, 1 2 3 4 ya, 2 kali juga. Nah, 1 2 3 4. Nah, seperti ini sudah. Terus kita bikin rantai 2, 1 2. Terus kita di sini bikin DC ya. Nah, di sini maaf ya, rantai 3 ya. Rantai 3, terus kita bikin DC di sini. Maaf, bikin triple ya. 1 2 3. Nah, di sini
Nah, terus bikin rantai 1, masuk ke sini DC, bikin rantai 3, maaf DC SC ya, single crochet, rantai 3, di sini kita slip stitch. Nah, di sini kita slip stitch. Nah, ini terus ini lagi SC lagi, rantai 3, sini slip stitch lagi, ini ya, lagi ya. Ini nanti dibikin sini 10 ya, 10 motif. Rantai 3 lagi, SC lagi, rantai 3, slip stitch, 1 2 3 4, satu lagi sini, SC lagi, rantai 3, 1 2 3. Nah, ini slip stitchnya kayak gini ya. Nah, di sela-sela ini, nah ini kita gabungkan. Nah, seperti ini ya. Nah, ini kita hitung 1 2 3 4, 1 2 3 4 5 ya. Nah, sebelah sini juga 5 juga, 1 2 3. Terus di sini slip stitch juga lagi, 1 2 3. Nah, sini lagi 1 2 3. Nah, 1 2 3 4, satu lagi, nah ini ya, 1 2 3, masuk sini slip stitch. Nah, seperti ini kita hitung, ini ada 10 ya, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, berarti satu lagi, 1 2 3. Nah, seperti ini. Terus kita habis ini kita slip stitchnya di pertama kita bikin rantai tadi ya, bikin single crochet tadi. Nah, di sini. Nah, di sini kita slip stitch. Nah, seperti ini. Jadi ini nanti ada 10 ya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Nah, sudah. Terus kita slip stitchkan di, nah, lubang pertama ini yang pertama kali kita bikin single crochet ya. Nah, di sini kita slip stitchkan. Nah, ini ya, ulangi. Nah, di sini kita slip stitchkan. Nah, seperti ini ya. Nah, ini jadinya kayak gini. Nanti sini bisa dikasih mutiara ya, biar cantik. Nah, seperti ini ya. Kita bikin lagi, kita tinggal bikin rantai 6 lagi ya. 1 2 3 4 5 6. Nah, sudah 6, kita bikin ini 5 ya. 1 2 3 4 5. Nah, di sini nah di sini ya. Nah, seperti ini. 1 2 3 4 5. Terus kita bikin EC1 dulu. Nah, baru rantai 1, baru EC1, rantai 3 kayak tadi, jalannya sama seperti ini ya. Maaf, salah. Ini sudah sini, berarti kita bikin SC, kita bikin SC9 ya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Nah, 9 ya, sudah masuk ke sini. Ini kita bikin sama jalannya seperti yang di sini ya. Ini kita bikin SC2 1 2, HDC2.
DC 2 kali ya, maksudnya tusuk 2 juga, terus tusuk 4-nya 2 juga ya, 1 2 3 4 2 juga. Nah lagi 1 2 3 4. Nah sini. Nah ini ya, terus kita bikin rantai 3 ya, 1 2 3. Kita bikin triple di sini. Nah 1 2 3. Terus kita bikin di sini, bikin satu rantai dulu, baru di sini SC, rantai 3, 1 2 3, slip stick di sini. Caranya sama juga seperti bunga yang di sini ya. Lagi 1 2 3, sini ya. Lagi 1 2 3 sampai 10 kelopak ya. 1 2 3, nanti sampai 10 kelopak ya, seperti ini ya. Seperti ini ya. Bagian sini 5, di sini 5 ya. Nah, sudah sini. Terus kita slip sticknya di sini ya. Sudah 10 ini ya. Terus kita di sini juga slip stick di rantai di EC yang kita bikin EC pertama ya, di sini. Bentar. Nah, seperti ini. Terus kita baru bikin lagi sejalannya sama seperti tadi ya. Kita bikin rantai 5 dulu, maaf 6 ya. 3 4 5 6, terus bikin kayak seperti ini. Jalannya sama. Nanti jadi panjangnya tergantung panjang yang kita inginkan ya. Nah, ini jadinya seperti ini. Nanti panjang kira-kira kurang lebih 18 cm sampai 20 atau 15 sampai 20 cm untuk pengait belakang ya. Nah, seperti ini nanti ya. Nah, jadinya seperti ini. Ini ya. Ini nanti kita kasih mutiara di sini biar cantik. Nah, ini pas saya pakai motif 6 ya, 6 bunga. Terus sudah bagian ujung sini, terus kita kasih 10 rantai buat pengait talinya ya. 10 rantai, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Nah, 10 sudah. Masuk sini, kita slip stick di sini. Lubang ini ya. Terus putus benang ya. Terus rantai 1 baru putus benang. Nah, seperti ini ya. Ini nanti kita rapikan masuk ke dalam sini, rajutan sini ya. Terus bagian sini kita kasih juga 10 rantai. Tadi sebenarnya kalau mau langsung bisa juga ya, bikin 10 rantai dulu baru bikin tadi yang ininya ya. Sini. Jadi sini kita bikin rantai 10, dibikin rantai 10 dulu juga nggak apa-apa ya. Ini di sini kita bikin rantai 10 juga. Nah, ini nanti jadinya seperti ini ya. Ini kita rapikan nanti. Nah, seperti ini. Nah, ini ya. Nah, ini kalau ditarik, nah ini membentuk ya, bentuk sendiri. Nah, kita sambil rapikan. Nah, seperti ini. Selamat mencoba.